Bismillahirrahmanirrahim 26 ini kula. Wa ta'ala takok sapa jamaatun, sapa golongane sahabat Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Takokane ngene, aqribun ana ta iku parek sapa Rabbuna pangeran kita. Fanuna jihi mongko cukup bisi kita hi ing apa. Nak parek cukup tak bisi tok, artine nak donga gak bengok-bengok. Amba itu entuk ado, nak ado jelas tak bengok-bengok fanuna di yang parek tak dibisi antok, nak ado tak bengok-bengok. Sahabat yen betul-betul rene. Pada jalan mau tumurun obong ini wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib. Nalikane takok sira Muhammad sapa ibadi anni saking masalah ingsun. Fa ini mongko sak ingsun qaribun iku parek. Parek minhum saking ibadi. Oleh ku parek bi ilmi kelawan ngelmu ingsun. Karena Allah iku pirsa ya parek. Fa akhbar ku bidali. Ujibu nyembadani ingsun dakwah dai ing dongane wong sing donga ida daani nalikane donga sapa daine ingsun. Ora donga ning gone sebab. Dadi nyembadani dongane sing donga iku ida daani nalikane donga ya ingsun. Paham Mas Bro? Dadi iki mutasawuf kelas tinggi. Dadi Allah nyembadani wong sing donga ida daani nalikane donga sapa wong ning ingsun. Ora kok donga ning sebab. Nah kita kan boten. Dadi misale ngene karo mantu, sampean kepengin haji. Nak duwe ku nol iku dongane ora pati ya. Ya Allah kula kepengin haji. Tapi ora pati mantep. Wis di 10 juta. Ya Allah kula kepengin haji. Iku luwih mantep. Dadi mantepe karena Allah apa mergo wis duwe tabungan 15 juta itu. Dadi lah karepe Allah sekali donga ya jandani. Ya jan donga karena faktor ingsun. Maksudnya faktor karena kudratullah sing wasiat. Cek mau hal ramu kan. Dadi gak apa-apa Mustafa misale ke donga mung cek kere. Ya Allah kula pengen haji. Terus kok usah mikir bakal roti pengen haji. Ora urusan. Jadi gak apa-apa misalnya Mas Pur donga ya Allah kula pengen hidup sama iki. Gak masalah. Ya ana sebab aja ora. Kesarate donga iku didadakani. Jadi ora donga ning sebab. Tidak ada. Gak apa-apa. Ya ada. Orang mandi biasa. Kayak biasa mandi ya, gitu. Orang mandi rakyat itu biasa orang mandi. Saya saji buli mongko beci ondong sopong akeh lima ingsun. Wali minu bilan iman sopong akeh bilan ingsun. Jadi iman kan ingsun. Orang kawan sebab lala dunia sudum no tewong akeh ku podo nompo hidayat. Ohilatin halal lakum kedua sirokabel atau siap. Apa arafatu po kumpul biman alif dok. Kumpul jima ila disaiku. Guna tewang itu libasun nakum pakaian kanggo kowe wa antum libasulah. Tewang sira kabeh libasun pakaian la guna. Dadi wong itu pakaian kanggo kowe kanggo pakaian kanggo itu. Niku sing kuwaruan dadi ibadah ninggalno zina. Mulia-liane wakal-akal ulama. Lalu kula bolak-balik ngomong teng jenengan-jenengan kabeh. Dadi ulama itu di ijtihad. Ijtihad iku sebagian akal-akalan. Nah, akal-akalan sebagian krono model wong Yogyo sopan tapi bedol guri. Jadi iki ora kok gedhe wong Yogyo gedhe karo mantu gak ngene. Sopane wong Solo Yogyo ku kacau kok sopane ulama Asia. Di ilmu zaman Nabi itu setengah Arab. Jadi jujur Nabi nak ngendikan dia jangan nak kuat kawin-kawin. Fa inna wa ghudulil basar wa ahsanul farji. Jadi Nabi istilah asline yo kasar. Fa inna wa ghudulil basar wa ahsanul farji. Kawin itu maring-maring patem gak jelalatan dan sekaruan kowe ku gak zina wa ahsanul farji. Terus nih Kang Romanto, ketika periode ulama, terutama sausai kata ulama sangi Asia, Qudus Al-Maruzi itu sangi muru, sengarang buat keprian, sing disara Imam Nawawi. Terus orang akal-akalan, kok sewaru kawin, karena kepen demenan, kepen kumpul, terus dihalus no, kawin udah niat nafsu, niati anut sunnah Rasul wes. Terus sunnah Rasul maksudnya kawinnya pun tinggal di sini aja gak dipikir. Jadi Rasulullah ngutus tanam kawin, sing jelas ben mripate gak jalalatan wa sonulil farji. Sono nang ngene, kawin niati ngekeng-kene umat Nabi, aja niati nafsu. Itu mau tambahan-tambahan akal-akalane ulama supaya bahasa tentang nikah gak vulgar, gak urusan murni seks sahabat. Tapi nek asli keng Nabi keng Allah malah mboten ngoten. Kawin niku ahsanul farji, aghadul basar wa ahsanul farji. Dia betul nasi hadisnya amat satu amin kumul data pada tazabat fa inna aghadul basar wa ahsanul farji. Bahkan sebagian hadis lebih ekstrim meneh. Ketika ana wong iso sedekah iso apa terus ana wong fakir protes.
tanya nih Rasulullah, zahab ahli dusur bi amalihim, pedagang-pedagang itu bisa sedekah. Kalau sedekah nopo kalau kiri. Terus jawab Nabi, kullu sulama minkum sedekah, kabeh sel-sel ning awakmu sedekah. Wa kullu tasbihatin sedekah, wa kullu tahmidatin sedekah. Sampai Nabi sange ekstrem yang wafi buti ahadikum sedekah. Dan kowe ngumpuli bojomu sedekah. Terus ketika sahabat takok, ayat ti ahaduna syahwatahu wa walahu ajrun nate wireng. Mosok tiang menekani sahabatnya kok untuk kan jaran. Terus jari Nabi, aro'aitum lawa do'ahu fi haramin akan ala bisrun. Umpama didakok ning pasar kembang apa ora dosa? Gitu so Nabi lha iya. Nabi aku pasar kembang dosa, nak kanggo bojone iku ibadah. Nah, berhubung ulama itu kesuwen oleh ngakal-ngakal jalan. Jadi kawin ngedang-dang umat Nabi. Kawin niati ibadah. Wah akhirnya wong sing grogi wae. Malah ora kawin dia malah ora ibadah, tapi tetap pencilaan. Jadi itu masuk dosa ulama. Jadi dia itu kadang meleset jadi gara-gara gak jelas. Nah asli kode Nabi kan jelas. Manis satu amin gak ada baru ya tazabat. Faina abdulil basar wa ahsanulil farji. Nah ora kuat poso jadi jelas garis Nabi. Agak kuat kawin poso. Nah gara-gara diperhalus ulama kawin juniati nafsu. Niati sunah rasul. Lah ya sunah rasul gak zina, sunah rasul gak jelalatan. Maksud sunah rasul itu kan yo urung kawin ora jelalatan, lah saiki piye wong ora. Lah saiki repot, ora kawin jelalatan, bar kawin jelalatan. Terus sunah Rasul ning ndi ya? Kan tetep lho, tujuane kawin kan aku tulis basor, kapan gak jelalatan. Gak kawin jelalatan, bar kawin jelalatan, terus sunah Rasul ning ndi? Dadi wong saiki kacau kabeh. Dolah udah ada gak jelas. Garane mustahil itu kacau darane. Lha sing sunah Rasul apa nih maksudnya? Sekedar kumpul bojo sunah Rasul apa dengan kawin itu gak jelalatan? Gak jelalatan, tapi apa jelalatan sunah Rasul itu ning ndi? Kena wong Arab malah ngerendah pas waktu lah jelalatan. Waktu pelatihan seksual pas waktu kau karang. Betul. Lah iku malah sunah Rasul. Di bojo pelatihan seksualnya pas waktu malah sunah Rasul nomor piro malah kurang ajar meneh ora ono sunah Rasul gas ya. Paham gitu, jadi asli keng opong yang ngeten iki, jadi ya jujur mawon pangeran. Jadi uang itu ninggal kumpul wong wedok sedina sungi ra kuat poso ge oleh angsal langgar bengi oleh. Nah iki terus apa jujurne alima wa anakum kuntum tahtanuna anfusakum. Alima pirsa sapa wa anakum sak temene sira kabeh kuntum tahtanuna nyanati sira kabeh anfusakum. Bil jima' lailatul siyam. Wa qad adzalika Umar wa ghairi wa tadzari ilan nabi fataba alaikum. Di sahabat riyen ku engke Gusti. Jadi nak poso itu rina wengi ra ngumpuli bojone. Anggap suasana ibadah. Jadi gak bojo-bojone. Tapi tetep ae do khianat teger bengi kumpul bojone. Lah sesuk kan merasa berat. Hanya Nabi, gua poso-poso kok bengi-bengi ngumpuli bojo kula. Wa tadaru ilam Nabi fataba alaikum. Mongko berarti sapa alaikum ngatas sira kabeh wa falanya pura sapa angkum sing sira kabeh. Jadi menyangkut penghalusan ulama Kang Romanto, Kang niki sing kecelakaan wae termasuk menyangkut duit. Santri ora oleh kedunya. Kedunya niku kok Yahudi kok Nasrani. Kalau ngono ora kedunya tenan, tapi rasa berjuang tenan ora ada duit. Padahal piye hukum dasar berjuang baca itu tetap diamalikum wan wasikum. Dadi gak iso menghindari unsur amal gak iso. Tapi menghindari unsur anfus ora iso lho kok kiai ngulangkan waktu bermulang, sampean ngulangkan waktu berjamaah. Artinya dasar jihad itu gak iso menghindari amal dan anfus. Tapi gara-gara kira kita terlalu panjang di doktrin kiai-kiai, ojo seneng dunia, ojo seneng apa. Dia akibat raja duit tenan, dia akibat raja tenan. Leroni saya ketika jadi kiai gak kuat melarang tenan, kena pilkada dengan duit tenan. Ya kan repot, tadi terus kacauan gitu. Jadi terus, jadi itu termasuk istihad si blunder. Jadi malah nih terus wonten istihad itu diulang. Atas ulama angkatannya Abdul Ala Al-Maududi, angkatannya Kisah Hal, angkatannya ulama-ulama ini kan mulai ngulang istihad malam kok agar sing sifatnya muktadul hal kondisional istihad dirubah terus kata zaman Ibnu Khaldun beliau sejarawan bareng roh anggar fenomena khalifah kok gak bener dia gak pro khalifah bareng wayai kejahatan ini Timur Leng gak ngawur nemen Siti Sungai ulama di Timur Leng itu pembunuh kelas wahid sebagaimana Tuhan hanya satu rojo kudu musita, jadi rojo muslim dia dipatah ini kan. Tapi dia ini tetap aja di penasihat ulama. Ngajak ulama satu sejak wiridan bareng-bareng itu tetap bantu umum jenis Timur Leng. Ini pas sampai damai, ini mau termasuk manfaatnya jasa ini kalau itu kan nasihati gitu.
Jadi ini kan rumah. Jadi menyangkut duit uang itu punya harta tahta wanita. Itu karena kita lama mengalami penghalusan. Kalau santri misalnya, aduh COVID-19 uang itu, kadang resikonya kadang malah gay, seneng bodoh saja jenis. Kadang nyurah untuk bujuk tenan, saya ngatur ngerti itu aja. Berarti kan, itu ya resiko lah bodoh. Gara-gara didoktrin gak seneng dunia, yuk kira tenan, dia resiko berjuang tenan. Ya bodoh, kon gedeng tahta. Neng kampung RT ora, bareng gue KTP bingung tenan ngadepi RT, mergo ora oleh rata tahta ya kebablas. Iku apa artinya apa-apa nak berlebihan resikone dhuwur. Waktu wong itu ora payu kawin tenan, utawa kawin payu wong sak entuke. Jadi hal-hal yang berlebihan itu repot. Mengenai kudu balik teng kitab buah. Jadi kita kudu balik teng kitab buah kan. Jadi balik teng kitab buah misalnya contoh paling gampang itu kamu sebagai karuan cara Allah wajah itu biamaliku ma'anfusikum jelas Allah nglibatno unsur anwal, yang nglibatno unsur anfus. Gak usah munafik podo. Cara Allah zina linas subuh syawat nanisa. Artinya untuk meninggalkan zina, tabi'ai manusia butuh nikah. Ya wis nikah, niati ninggal zina. Tahta nggih ngoten. Wis dadi tradisi dunia, tanpa kekuasaan itu gak berjalan hidup mulai zaman Nabi Adam sampai kiamat. Jadi riyen ulama ya iso dari halal gitu, mulai zaman Khalifah Ma'mun sampai zaman Timur Leng sampai zaman Soeharto sampai. Tapi seneng telu-telune ya keliru. Gue itu dunia, orang seneng ya keliru. Jadi tengah, tapi yang penting mau cuma temen aja juga temen dengan ya. Dengan misalnya nak Mustafa Sugih gitu. Diukur lah, ukur dengan itu diukur. Nasa aku sepiro. Dia ukuran dewi-dewi, tapi jelas nak 6 menit lah, suatu sampai. Mereka peta mesti ke, napa mesti melon. Ini kalau cerita menyangkut tahta ini sing real. Ngono Mas Pur menangi zaman Bali Mas. Nah kula menangi guru-guru kula. Niki sampean waos teng surat Rum, kebetulan surat itu terkenal. Ghulibatir Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di walabihim saya ikun fi bid isinin billahil amru min qablu wa min ba'du wa yawma idzi yafrahul mu'minun. Eling surat Rum. Jadi dulu zaman Rasulullah sederenge hijrah. Niku kekuatan besar di dunia itu kan Romawi sama Persia. Romawi itu ahli kitab, Nasrani. Persia itu gak ahli kitab, Majusi, kok gak ahli. Lah umat Islam itu urung jadi singgasana, urung jadi satu power, satu kekuatan. Kere kan aja. Paham Mustafa, terutama orang kayak kue, nak Romanto itu cek untuk paham, mana Mas Pur, Kang Lukman. Buareng perang, Rom mbek Faris itu menang Faris. Rom keok, mulanya cara Quran Ghulibatir Rom keok. Rom keok wong mukmin susah. Mergo Mekah musyrik Arab terus ngene. Mat kancam keok. Wong Rom ahli kitab, kowe ngeklaim duwe kitab. Zaman iku Nabi wis suwi teng Mekah wis nunjukna nek di kitab Quran. Jadi kita sing ora ahli kitab, ya iso ngalahno kowe. Mulane Kanjeng Nabi susah ra karuan. Fi bid isinin, kalah sampai periode 8 tahun. Terus lillahil amru min qablu wa min ba'du, kabeh urusane Allah. Terus wa yauma idzi yafrahul mu'minun, engko nak Rom menang meneh ning Faris, iku wong mukmin bunga. Mergo Rom ahli kitab, Faris umat Islam ya ahli kitab, padahal ahli kitab Rom itu Kristen. Iku artinya apa Mustafa? Urip, iku ora iso ngindari kekuatan kutub ora iso. Diriyen wonten niki Romawi niki Persia, wong Islam kok cilik teng mriki. Kemungkinannya namung kali pro Rom atau pro Faris. Lah Rom niku duwe kesamaan ahli kitab. Niki napa? Faris, weru ahli kitab. Ini padha kafir, asline padha kafir. Lah itu zaman panjenengane Mbah Hasyim Asy'ari. Cerita tentang murid-muridnya. Ketika jadi ayat iki kok perasaan ku Indonesia aku gak iso menang di Jepang. Tapi tetap sebenarnya Jepang ono sing ngalahno terus sing Indonesia seneng. Mbok sebuti inti nanti jaya beliau pokoknya perasaannya ngono. Jadi dalam sejarah Indonesia orang gak iso ngalahno Jepang. Jepang tentarane kuat, teknologinya itu. Jepang kalah mbek sekutu. Tapi ketika Jepang kalah mbek sekutu, Indonesia bunga tenan, bunga untung. Jadi artinya mungkin Kang Fuadin ya, dalam sebuah permainan kowe ra menang tapi untung. Indonesia itu nggak iso ngusir Jepang, bener sakit. Sing iso ngusir Jepang sekutu, tapi Indonesia untung. Dulu ya gitu. Jadi saat Rom menang ning Faris, wong mukmin untung. Mergo padha-padha ana citran ahli kitab luwe
luwe apik. Jadi itu jenenge tahta gak iso, apa? Dihindari. Jadi padahal ini dalam konteks wong men melok perang. Kita belum menjadi satu kekuatan, belum orang melok blas. Paham ya, sampai nggak wajah malih teng surat Rum. Jadi sampai waktu teng surat Rum ini macam ngaji ilmiah, kadung ngaji ilmiah. Sampai dulu justru likur ya. Alif lam mim ghulibatir rum fi adnal ardi wa hum min ba'di walabihim sahlibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'du wa yawma idzi yafrahu mu'minun. Dadi rom sing menang kok wong mukmin sing bunga. Apa hubungane? Hubungane niku. Jadi ben ora mopo ngamen urip ku ben aturan, hitung-hitungan. Hitung-hitungan tapi juga krono politik kan jadi ilmiah. Jadi kalau nanti kepentingan krono Mas, krono berarti ya pas-pas ya politik ini. Di pas-pas ya kasus. Nomor piro nek ora drem nek. 270. Nek 270 nomornya bener-bener bener. Yang piro? Apa soal ini? Kurang ngaji. Wah, aku 93, kamu piro Armando? Mau ketemu surat Rum. 293 kan kula. Dia selikur aja sih. Pokoknya surat Rum, surat Rum. Mun ya, tak wajak no ya. Surat Rum jusnya selikur, sausnya surat Ankabut. Terus yang virus mau untuk misalnya gak bisa. Nah kalau mari kitabnya ada ya, kitab cetakan virus yang virus itu berapa murah tapi jelas. Tanggal 3.000. Mun ya. Yang kalau waca huli batir rom ya. Pokoknya intinya nih rom nih sekelirin ilmu nih rom ahli kitab Faris orang ahli kitab. Lah tapi ahli kitab rom Nasrani itu Kristen. Orang Islam ahli kitab ya Islam dua nama Quran. Cuma ada kesamaan foto-foto dua kitab. Nah kuncinya nih kurian huli batir rom. Wahum terom ahlul kitab ahli kitab. Walabat ngalahno ing rom sopo Farisu tentara Faris. Wale sulan orang no sopo Faris ahla kitab bal ya abudunal awsan balik utai wong ahli Faris nyembah berhala. Fa fariha mongko bunga sopo kufaru Mekah bidzalika kelawan gola bati Faris. Wong Mekah bunga Faris menang mergo dianggap koncone menang. Wa qalu lil muslimin padahal wong Mekah mek kanjeng Nabi padha-padha ora perang ya padha-padha ora duwe kekuasaan. Fa fariha kufaru Mekah bidzalika wa qalu lil muslimin nahnu naghlibukum utai kita bakal ngalahno kowe kabeh kama walabat Faris artinya ngeten intine nggih dadi mulai riyen nganti saniki ora iso ngedari cerita kubu-kubuan dadi tetep atus Timur Tengah iku saged ngitung apike kancaran Amerika apa Soviet lha mulai riyen ngoten dadi sing ra melok-melok lae akhirnya tetep melok iki wong Islam dereng gak ada daulah wong tesih teng Mekah Nabi urung di pasukan. Tapi gara-gara menang Faris, ngomong nyembah berhala iso ngenyek Nabi. Mas, iku lho delok kacam keok padha-padha ahli kitab. Jadi mulai riyen ngoten niku sana. Jadi misalnya kemenangan sih ya, lho Pak Kaji menang, Kaji seneng kabeh kan gitu kan. Jadi psikologi ngoten niku wonten mulai riyen. Lha iku termasuk kesalahan sistem pesantren kamu Mustafa ya. Kita ini didoktrin berlebihan dalam sufi, ngindari ilmu Quran. Padahal ilmu Quran ini ngaten iki kadang-kadang bakas tahta, efek dari tahta, efek daripada perempuan. Tapi wong pendidikan pesantren kita sing terlalu kiai ini kelunuk kan repot nggak Fadil. Manten kadang faktornya yang ini rapat tinggalin bareng. Jadi terus dokter uang berlebihan, kan bodoh itu penting tenan. Santri ini Joko tua tenan. Bareng ke bojo santuy tenan, masih kepaksa. Artinya akibat itu kan nggak karena didikan sufi sebetulnya, kecelakaan ilmiah saja deh. Keduanya kok gedeng tuh, kira tenan. Bareng wae nganti ngiyai posisine reso sedekah tenan. Mosok ngiyai nganti mati posisine mek disedekah ya gak reputasi kan posisi disedekahi kan. Ya piye cara Nabi kan karuan aliyadil ulya khairun wal yadis sufla. Piye posisi wong ngekeki tetep dihukumi luwih apik kan.
Tapi gara-gara kekerenan kan mati posisi dikei kan reputasi apa? Itu kan kudu. Mulane kula niki nom mesti ikhtiar terus karo matur. Piye ngalkulasi urip sing nganggo santri yo maslahat tapi yo ora ado kok ilmu yo ora ado kok pangeran, tapi yo ora ado kok donya nemen-nemen kok repot. Lah nek dadi wali tenan sebut karo matur misal seneng Allah tok, gak masalah. Artinya kan terus wali tenan kan. Gedeng donya, gedeng tahta, gedeng wanita wali. Yo tetep ra wali kan repot. Ngateri suwe nih, udah meni santri kan repot. Aduh kerek suwe elek. Lah repot terus. Utawa bareng selamat kaum itu isune setengah dukun. Podo ae. Juga gara-gara sumpah radi duit terus setengah dukun. Jadi intinya ngeten lho kemana. Jadi sebetulnya zaman Nabi itu sudah ada peta-peta. Di Rom Faris dua kekuatan besar. Nak menang Rom, wong Islam seneng. Menang Faris, wong kafir Mekah seneng. Saat ini nggih ngoten. Petane nggih ngoten. Nak menang si A dia akibat si B dia komunitasnya gue punya akibat suaka terus ini cuma jendu sampai belum butuh rito sekarang Allah ngono dia menaik ngono dinikmati ya udah kemudian kalau terus nang ini gue perbandingan mawon kan wae 6 bulan niki insyaallah khatam mau sing ngerapain ngaji semen berai mboten usah pamit nah sing kula pamit kula sesuk kula berai berarti malam piro sesuk berai Ahad Senin Selasa kalau berai bang. Jadi mulai besok ngantos malam Selasa kalau berai. Malam Rebo nggak semalam. Hunna libasulakum wa antum libasulun fataba alaikum afan. Fal ana moko ing dalam saiki basiruhunna waqtahu maka tabawu lakum lan golek yo apa sing ditentokno Allah ning sira kabeh. Wa qulu wasrafu hatta tabayyana sing jelas lakum wal khaitul abyad min al khaitil aswad min al fajr. Sumatimu mongko nuli nyempurnakno sira kabeh asyama ing poso ilal laili maring wala tubasiru. Aja ngumpuli sira kabeh ing nisa wa antum akifuna fil masajid. Ya kenekaten. Kowe wong Arab ning masjid lah tetep wae mastawah melakukan pelecehan seksual. Jadi pangeran aja mubasara wa antum akifuna fil masajid. Tilka hududu wa iku batas-batas Allah fala takrufu. Kadzalika yubayyinu wa ayatin linnasi la'allahum yattaqun. Wala tak kulo jomangan sira kabeh amalakum benakum bil batil. Ki jomangan dunya kelawan batil. Wis batil watu dulu biya ilal hukam lan aja numibakno sira kabeh biya kelawan amwal ilal hukam. Ki jomangan perkara batil krana menang ning pengadilan. Mergo ngandalo hukam. Dadi mulai riyen nggih wonten menang-menangan ning pengadilan tapi hakikate tetep menang bil batil ilal hukam. Ni tak kulo fariqam min amwalin nas supaya iso mangan sira kabeh fariqam ing kelompok min amwalin nas bil ismi. Wa antum khaliti sira kabeh ku ta'ala. Dari yayasan yatim piatu finish mangan krono yayasan iku. Biasanya saya iku repot. Yayasan yatim piatu kadang finish mangan. Dia pondok finish ngajono proposal repot urip saya iki kacau. Gadi pondok ya berjuang tenan, nek ge pondok digo alat proposal. Yayasan ki ngoten seru repot. Nah tapi misalnya uang kok suci kabeh, ora ono yayasan tenan. Jadi repot. Mana nak Mustafa ngeluh misalnya, wonten pondok bisa ibari larang, ini pondok ibari larang kita berdiri tenan. Nah, gue gedeng pondok, orang pondok tenan, tapi lain di orang tenan apa orang rada kecewa tidak. Doa pilihannya sih kurang dunia, sembarang, untuk mati khusus khotimah, repot. Tidak kul fariqom amwalina sibil isu antum taram. Ya selalu nakaan ilahillah, takut semua ngake kain sirah Muhammad anilahillah, sehingga fungsinya tanggalan. Orang Arab itu, ini 5 tabdu dagi kotar. Kenapa apa tanggalan pertelo apa hilal dagi kotar hali cilik. 5 krono apa tabdu pertelo apa hilal dagi kotar hali cilik. Cuma tadi itu mengkonuli tambah-tambah apa hilal. Hatta tamtal ya sehingga kebek apa hilal nuron apa nih. Cuma tahu itu mengkonuli bali apa hilal kama badat. Walataku nulan orang apa hilal ke ala halatin wahidah kasamsi. Ini tahap bulan kita cilik sesuai gede. Orang menisan bedino muncul seringnya gede terus orang Arab. Orang roh, sini tanggalan itu terus kul iya mawakitu linnas. Kul minta apa sirah Muhammad iya di hidal mawakitu biro-biro ngeke waktu linnas maring manusia. Wal haji lan haji. Wale salan orang nopo albiru apa keapian. Iku bian tak tuju ida kelan yen nekani sira kabeh biro-biro omah min zuhuria saking guri-gurine buyut fil ikhram. Biantang kubu minana koban tadkhuluna min wa takhrujuna wa tatrukul ba. Wa kan ya faluna dzalika wa samuna birrun walakinnal birra man ittaqa tapi itu wong sing apik wong sing takwa waktu buyuta min ababi kene kan ibe tuwa sangka lawani petakwa ala alakum tafusu
Walama sudah semasa ini mencegah sopo Nabi anit beti sing betu amal Hudaybiyah. Ing tahun Hudaybiyah itu tahun terakhir Nabi haji. Sederenge 3 tahun denge kapundhut. Wasolah halan dami sopo Nabi al-kufar ing pira-pira kafir ala ya uda al-amal qabil wa yaqulu wa yukhillu lan nyepekno sopo kufar lan karo Nabi Makkah salah sataya. Jadi santri iku keliru ning ngene lho karo mantan. Ilmu tarikh iku marir karo Ahmad. Ilmu tarikh iku mau dipek sitok-tok. Pada akhirnya iku Nabi menang. Niku kekeliruan besar. Mboten santri tok, kadang kiai kula balin malih ya. Di santri itu belajar dari Quran hadis itu hanya ngambil kesimpulan pada akhirnya Nabi itu menang. Tapi gak menghormati prosesnya sejarah. Nah proses iso ngene Mustafa ya. Misalnya proses kayak tadi zaman Nabi teng Mekah. Itu beliau punya status darani ahli kitab kok di Quran. Wong kafir Mekah nyembah autan darani orang ahli kitab. Nah dengan sendiri wong kafir Mekah secara psikologis lebih dekat dengan kekuatan sing jenenge tentara Persia. Nabi dekat dengan tentara Rom Kristen dianggap ahli kitab. Sebetulnya Nabi kalian ahli kitab mboten cocok muga kitabe sitok Injil, sitok Nabi, sitok Kristen, sitok. Tapi ada satu kesamaan podo-podo ahli kitab. Ya sama riasa nggih ngoten karo mantor. Kados niki foto ya, ini mumpung kita baca langsung ya. Artinya ini biar kamu tidak mencurigai saya sekuler atau saya berpikiran modern. Nah, ini ada kitabnya. Zaman Nabi Sulhul Hudaybiyah nganti ono perdamaian berarti wonten 2 kubu. Paham Mas Bro? Ini yang tidak diketahui santri-santri senengane pokoknya akhirnya Nabi menang. Jadi dipikir sakniki ngeten Sulhul Hudaybiyah jenenge perdamaian. Perdamaian berarti ki ono pihake Nabi, ono pihake Abi Sufyan iku kufaru Mekah. Jenenge ono perdamaian ra ono perundingan. Perundingan iku ning ndi wae intine menghormati satu sama lain. Termasuk akhirnya Nabi menghormati ya wis, nak kowe keberatan aku haji saiki, aku haji tahun ngarep. Nabi Sufyan oke, kowe haji tahun ngarep tapi aja go senjata, aja go pasukan. Iku yang Mekah tak oleh mau 3 dino. Dan Nabi setuju. Intinya begini, betapa yang jenenge pemimpin Islam lain tetap ono perdamaian mbek wong kafir, mbek wong Kristen. Dan karena ini sifatnya jenis perundingan, ya ono saling ngalai. Akhirnya Nabi sudah Hudaybiyah, wis ning gone batas akhir apa masuk Mekah. Ada melakukan kompetisi, ayo kerso tenar kundur menghormati perundingan. Tapi santri roe kan akhirnya pokoknya menang. Kemudian Mustafa bareng akhirnya penting menang. Jadi gak menghormati betapa dalam hidup ini prosesnya nanti ngoten iku. Kan ceritane kan ngeten Nabi ngersano haji. Berhubung Nabi saking Madinah wis ketok kaya raya pasukane akeh, tangkapane ahli Mekah iki Muhammad tapi bales denda. Mulane Abi Sufyan ngutus utusan wis saiki papak ning luar kota. Jadi mulai riyen jen sae. Pemimpin Mekah kados Kanjeng Nabi Abi Sufyan itu sae. Jadi mulai riyen duwe teori golek jangan sampai perang di dalam daerah itu. Nanti kan takut perempuan sama anak-anak juga. Jadi kalau mau ampak musuh mesti di luar kota. Jadi misalnya Indonesia ini perang. Itu misalnya perang di Malaysia di papak dengan barat menolak kok perang ajur-ajuran mlebu negara di mana riyen nak perang mesti di papak keluar kota. Mulane kula bolak-balik ngomongin Mustafa terutama santri kok kowe lunak lunak. Dadi kudu jelas. Dadi maca sejarah itu sing detek. Memang akhirnya Nabi menang tapi ya wajar Nabi saat perang. Jadi zaman Nabi perang Ahzab. Itu kan kersane Nabi kan pasukan Ahzab di papak teng Madinah. Rata-rata sahabat ampun kan di papak teng Jawa. Akhirnya kan Nabi nurut terus di papak teng luar Madinah. Ya sama ini Abu Sufyan ketika melihat gelagat umat Islam ke pasukan kata gitu papak nang Hudaybiyah, Kharijah Makkah. Terus ning ono berunding. Nah ini yang perlu sampean pikir betapa dalam proses ketokohan ini ada kecewa haji rasido. Terus ono perundingan. Lah perundingan yo ngalah. Ngalahin Nabi tahun iku rasido haji gondur. Ngalih Abu Sufyan membiarkan Mekah tahun depan 3 hari untuk Nabi. Paham gitu? Jadi ndak sulit. Terus kok wong dagang lah Kang Mustafa. Wong ra salat, wong salat dadi buwe wong ra salat. Nek urip iku macam-macam. Wong Islam, kula ditonggo, tau taklek kula. Masudin nang ndang kula niku Din. Kula niku buruhe Cina. Tugas kula niku ngetero anake sekolah gereja. Hukumnya seputi, terus kena urip wis. Iya, ya ada. Enggak terus wingi kula awalan ngaji nanti cerita ono santri itu di buruhe Cina. Setahun itu orang stres, bareng ditugas no kon gue BTS ada majikan gitu gue lek no lega artinya melane Kang Trio pulau itu jadi ulama itu serasa sombong karena ada sisi-sisi kehidupan yang ulama itu tidak bisa berkutik ya urusan urip gimana melane kiai sombong niru-niru kiai cara pulau soalnya aku tak fatwa nih gak nurut kafir urusan urip urusan fatwa toh ya urusan urip barang nah itu urip terima buru hitam sama buru Cina kelakon
Buru wong kafir ono apa? Kelakon. Kok kasus ngoten-ngoten niku. Iku muslimun tak ayatil kafir kan? Piye bisa sampean bayangno perasaan atas nama nasib sampean buru wong Cina mutet dire ngoten. Kon ngetro anak sampean ning anake ning gereja. Krungu haleluya ora tangisan. Kok ngono wae. Iku jawab piye, Ustaz? Muni wis ora dadi buru Cina. Minta mana jeneng enggak tahu dia kira mesti jam sampean. Ora iso ora kena serumpet. Iya, jadi nak maca tarikh sing muni iso aja apa. Maca akhire tok. Pokoke penting akhire Nabi menang cangkemmu, menang bertutur tahun wis suwe. Wala masudani beti amal Hudaybiyah wa sholaha lan damai sapa Nabi al-Kufar. Sholahan berdamai, perundingan. Ala yaudento bali sapa Nabi al-amal qabil ing taun ngarep. Khilulan ngosongno sapa kufar lan koronare Nabi Makkah salah satu ayam. Jadi Nabi ngalah kersa kondur gak sido haji tahun itu. Paham ya? Jadi ngalahin Nabi sebuti buatan sias haji tahun itu. Ngalahin wong kafir tahun depan Mekah dikosongkan 3 hari. Wata jalan persiapan sapa Nabi li umratul qadha wa khaufu. Lan kuatir sapa sahabat Allah tafia yen to ora nuhuri sapa Quraisy. Wong Quraisy wa yuqatiluhum lan merangi sapa Quraisy ing Nabi. Wa karihal muslimun kita lahum fil haram. Tapi jenenge perjanjian mbek Musa curiga ki ono. Kan syaratnya Nabi tahun ngarep haji ora oleh gawa senjata. Lah pikiran wong Islam. Enak wong kafir kan Nabi. Mungkin jenengan pasuk tanah haram dibantai. Lah bantene wong kafir enak ae mergo wong Islam mesti ra seneng perang ning tanah haram. Jadi kan teorinya kan ketika misalnya Nabi situ tenang haji terus dibantai wong kafir agak berkutik. Mergo Nabi tetap akan pegang etika enggak boleh perang di tanah haram. Wong kafir tetap ora pegang etika wong kafir. Jadi orang Islam curiga. Dan nyatanya Nabi tetap purun. Artinya tetap kaduan dalam seudan cara katanya Nabi orang ngono. Jadi kan ini wakari hal muslimun kita lahum fil haram wal ikhram washaril haram. Jadi nak orang Islam ini hasilnya rapat isra. Tapi berhubung keputusan Nabi dia nurut. Tapi Nabi tenan lalar keajaiban Fatul Mekah. Nah cara Nabi ya repot. Mana orang kiai nakalan. Nabi Muhammad itu nakalan. Kok iso? Nah dia tawakal di zaman Jibril, kiri tawakal terus di zaman cangkem. Jadi kiai, aku nak diterima Nabi tawakal rawati dulu. Tapi ya, Nabi nak tawakal itu mesti kan itu Jibril. Lah kan tinggal dah. Jadi ya, kiai nakal aku betul. Ini kayak kisah ini memang betul. Jadi zaman sampai tak cerita nih. Kiai paling tua segi kiai ini gitu loh. Cuma untungnya kiai itu rapati alim, ngalim pulau. Jadi dia kalau kok orang ngamuk maksudnya kalau ngerti, kalau nu tiang ngalim, ini kebetulan saya sombong ya, kalau cerita. Saya mau sejarah. Zaman Rasulullah Hudaybiyah itu kabeh sahabat ayo protes. Wong sebagian perjanjiannya kan, nah wong Mekah masuk Islam itu balik. Dan orang Islam masuk kafir oleh, terusah dibalik. Kan perjanjiannya kabeh kan merugikan umat Islam sampai umat. Jadi kan Nabi udah boboten sampai nangis jagale, saya tidak Umar takok. Jadi anu Nabi udah boboten. Alas Nabi hakin magum fil batil. Kita ini kan benar, mereka salah. Bok perang mesti menangi kan Nabi. Allah maha. Ndak mat. Terus nulis perjanjian min Muhammadin Rasulullah. Jadi Nabi sebut, "Mak, lah anak aku ngaku niki Rasulullah agak perang." Hapus Mak, ono Rasulullah barang. Sayyidina Ali kan gabus boten purun kan keberatan. Tulisan Rasulullah. Terus karo kanjeng Nabi dudono dia aku tulisane ndi ta. Sehingga Nabi menyertai iso maca. Dia hapus di Rasulullah terus tulis Muhammad bin Abdillah. Itu ruwet. Artinya ngeten bener kiai itu, tapi sebetulnya saat itu juga Nabi wis dikai tafsir ning Jibril satu rutia tahun ngarep ono keajaiban Fathu Mekah tambah berdarah bener kiai itu mau. Jadi kula roh kiai itu ya rapati janggal. Lho tenan pancen kaya Nabi perang azab Badar pancen wis tenan wis Jibril. Jadi kawal tenan jadi Jibril. Jadi kiai gue, aku ibu, yang tawakal juga. Aku gak mati tawakal, aku gila tak ada. Kalau ada yang jamin, nen Tuhan kalah tentang aku. Akhir-akhir gak masuk akal artinya. Dia orang keliru teman-teman artinya zaman Nabi sahabat dia protes, zaman Nabi ya Umar lah protes. Tentang keputusan Nabi itu protes, tentang tarik-tarik apa dari Umar lah janggal. Ya Rasulullah kok ngeten juga. Ini saat itu pun orang kiai kuda, Umar pun dah apa? Janggal. Jadi gak masalah, biasa ya.
Makanya kurang ajar gitu, tetep aja kurang ajar. Ya set tuh. Tawakal nanti dijamin. Orang Nabi tahu tawakal tahu jaminan sering. Zaman Mekah, nah zaman Mekah tak usah diusir lagi tiba Jibril kan artinya pas diusir kan terus tiba apa? Jibril. Zaman Nabi diusir ke Mekah tiba Jibril tak usah diusir lah. Artinya pas metu kan ketemu Jibril. Jadi kayak itu ya sesat doang. Tapi cerita Nabi nakalan. Nah dalam mengkontemu dono pengini wakotilu fisabilillah lan merangi sira kabeh perang berjuang fisabilillah. Alladzina yuqatilunakum ning wong akeh sing merangi kowe wala ta'ala jojo miwati batas. Innallaha la yuhibbul mu'tadin. Dan aku diperangi ya perang, tapi saiki nyatane urung diperangi ya justru perang. Jadi sahabat kuatire kan ngeten, mungkin nak jenengan haji ya Rasulullah teng Mekah terus dibantai. Jenengan ra oleh nggawa ya, padahal dibantai kita apa males jelas keberatan. Kok kita itu dua etika gak perang fil haram. Kita gak dua etika gak perang fil haram. Terjawab Allah ya aja ngono. Kowe perang ning nggone wong sing merangi. Lah saiki urung kenyataan, urung kasunyatan wong Mekah merangi. Ora usah kuwatir berlebihan. Engko karuane nek diperangi ya perang. Maksudnya iku engko karuane nek diperangi ya perang. Ngoten lho. Ayat iki jawab. Lah nek ora diperangi ya ora perang ya kaji tenan. Waktu lurumlan merangi sira kabeh sakibtu kapane metuki sira kabeh wa akhrijuhu min haitsu akhrajuhu wal fitnatu te fitnah ay syirku minhum wa asaddu minal qatl. Fitnah artinya sirik perilaku wa asaddu minal qatl lahum fil haram wala tuqatiluhum dal masjidil haram hatta yuqatiluhum. Ojo perang ning Masjidil Haram sehingga mereka merangi ning Masjidil Haram. Fa in qatalukum faqtuluhum. Tapi nek ning Masjidil Haram lah mereka ngajak perang ya perang. Kada dikau temungkon perang ku jazaul kafirin. Fa in tahu. Nah nalikane mendo sapa ngake anil kufri wa aslamu fa inna wa ghafurur rahim. Wa qatiluhum lan merangi sira kabeh hatta takuna sehingga ora ana apa fitnah wa yakuna lan ana apa dinutin lillah. Fa in tahu fala udwana ila ala zalimin. Nalikane wis apa jenis mari sampai sirik falau dua naila alat tadi. Jadi dia nak iku kang rufatin. Jadi sampean Mas Pur nak nyai ku beda nak ilmu nih nyai ilmu nih tepat-tepat. Ilmu nyai nggak ilmu adat. Terus ilmu adat itu bawa mantap. Ada di kiai sing rasuga mesti fatwa cung seneng dunia. Wis ngerti wae ro generasi kowe kira tenang nganti mati. Jadi terus naik pasang. Ya bodoh, cung seneng wong wedok. Santrine Joko tua tenan, barang wis mendesak ya kawin nak tuwa tenan. Lalu di ilmu ni, nak nyai di ilmu ni, itu sunah rasul, itu senang. Sunah rasul maksudnya rajilalatan. Ini kok kawin ini untuk dipikir tadi di hati. Wis kawin tetap jelalatan, tetap sunah rasul kan? Wonten ngaji wong wis ora pasus tok. Wa aku radinu lillah fa ini tahu para duana ila abadzalimin. Asyarul haram mutai syarul haram bisaril haram. Jadi wulan haram diwales kelan mulang haram. Artinya nak mereka menghormati syarul haram ya kita menghormati syaril haram. Kalau mereka ndak ya ndak. Wal hurmatu te pira-pira kehormatan kisosun ono kisos ono hitungane. Artinya ngeten nggih. Kalau orang musyrik menghormati syaril haram ya kita menghormati. Kalau mereka ndak ya ndak karena semua penghormatan ono hitungane. Artinya ono hitungane kalau mereka tidak melanggar ya kita tidak boleh melanggar. Kalau mereka melanggar ya kita boleh melanggar. Yuk tasu bimisliha idan tuhika. Paham ya? Jadi ono hitungane. Jadi wong nabok itu oleh ditabok, tapi orang nabok kok tabok ora oleh. Jadi pada wong mukmin kan kuatir. Nanti kalau pas haji diserang wong musyrik. Jare apa ya aja ngono. Nah karuan diserang ya kowe oleh nyerang. Saiki urung nyatane urung diserang ya wis ora usah mbok pikir. Faman tada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma tada alaihi. Mulane rata-rata ulama Jawa mboten setuju model laskar jihad mboten setuju. Kita itu urung ana bukti diusir saka negara. Jadi kita ini belum punya bukti diusir karena sholat, karena di masjid. Sebab itu kita ora oleh ngusir wong kafir. Mergo wong kafir sing oleh diusir kan wa akhrijuhum min haitsu akhrajukum nil wa akhrijuhum min haitsu akhrajukum. Kamu mengusir mereka ya karena mereka mengusir kamu kan ngoten wa akhrijuhum min haitsu akhrajukum. Paham ya tengah ayat. Berarti waktu luhum ya gitu semua. Jadi fa in qatalukum kan wonten syarat itu cara nahwu fa in qatalukum ya fa kalau mereka merangi kamu. Mereka merangi kamu ya perangi. Nah mereka tidak merangi Anda.
Paham ya? Jadi rata-rata ulama Jawa mulai zaman Basim Asy'ari sampai saat ini rata-rata betul setuju perang. Lalu nak mau khusus Mas berperang karena mereka memang mubasyarah perang. Tiang Amboni ini memang yang mubasyarah perang gitu. Nah, misalnya tapi orang nganggo teori ijtihad misalnya, tapi kalau umat Islam Jawa tidak datang ke sana, umat Islam di sana, orang Kristen di sana itu nggih kewalahan, orang umat Islam di sana kewalahan. Kabeh barang nak nganggo ikhtiar akal, itu ya iso dibalikno mbek akal. Digale terus ngaten. Gara-gara pasukan Jawa teko ning Poso ning kene Ambon misalnya. Wong Kristen ya sana kan wong londo tenan. Kok-kok alasane nekakno. Faham Mustafa, yang mulai tipikal wong kok sampeyan kudu akeh belajar kota-kota sing mubasyarah. Mergo nek istihad kudu tugale ngeten zaman wong Cina minoritas diperkosa diusir. Alasannya Cina ku kafir minoritas. Mungkin ning Jawa sampean menang Romanto, muga wong Islam ayo. Tapi kowe yo mikir teng timur-timur riyen termasuk Indonesia zaman termasuk Indonesia. Ini wong Islam kok ada. Teng kene Ambon yang Islam ki ada dan mereka minoritas. Ketika ngerti saudarane Kristen disiksa di Indonesia, balesnya saudara kita di sana sing di balas kalau ada konco tenggene pundi Irian Jaya. Wah ini pondoknya Mansur Al-Kaf. Ini pondok itu hukum tenan, rame-rame dengan Islam di sana. Jadi duduk tenan, mereka ini pada ini kunci Inggris. Jadi nak istihad itu saya hati-hati, ke istihad menyangkut sensitif. Oh coba urusan menang, gue lah yang mikir nafsu semua. Misalnya, jangan-jangan aku gendel Cina ning Jawa, karena aku Islam kono kafir, apa karena aku balane akeh kono kafir, aku tuh ukur. Gue nang karena ke balam akeh. Artinya ketika gak balam akeh ramani tenan. Jadi kita wani karena kekuatan iman, apa kekuatan di konco akeh. Gue jangan-jangan karena ngerasa konco akeh. Artinya saat kita di Ambon atau di Maluku atau di Irian Jaya, saat kita minoritas. Gak wani. Jadi tidak semua itu repot. Itu menyangkut istihad ngoten itu repot. Mana misalnya wonten kiai karo teman-teman jenengan niku sing wong kecukupan, kula ya wong kecukupan. Nak fatwa kok jurakan. Kula sering matur ngeten nek putrane Mbah Mun. Gus nak fatwa kok jurakan. Uripku riyen. Mesti uraan piye? Misalnya sampean kiai pepe nasib mampir atau guru Cina, Islam sampai guru Cina kan sering kiai muka Islam ya wala yulale. Terus fatwa uraan. Oh Islam zaman Cina bakal. Jadi lu fatwa kadang murah hanya karena kondisi sosialnya lebih baik. Tamu gale aku murah anak ngomong Mustafa santri sing mulya sampai guru ora salat. Lah kena urip sampai sering kan di kontrak wong ora salat. Kok dari gitu sakit mawon kan? Ini jenis fatwa uraan. Jadi fatwa sing sensi, fatwa repot. Nah, gara-gara sampean kiai santri memaksakan anut fatwa itu, akhirnya mau guru Cina, guru Islam ragilem. Kayaknya tenan, sakit tenan. Paham ya? Ini resikonya kiai pun ya. Jadi sebagian fatwa nuruti adat yang Nurwanto, bukan nuruti ilmu. Nah nuruti ilmu kan jelas. Nah nuruti ilmu kan wong Islam sing apik. Nah ambek wong kafir yo sing apik. Nah mereka elek oleh kita ngeleki. Nah ora elek yo ora masalah. Kok zaman Nabi suksute dia. Gara-gara nuruti adat, wong Islam jo buruhe Cina. Lu nak kepingine ngono, kepingine kabeh Islam ora kepengin buruhe Cina. Ora usah ngono kabeh wong ora dadi buruhe wong, ora dadi buruhe Cina cangkemmu. Lah nek ora kepengin sapa kepengin dadi buruhe Rumanto? Kabeh kepengin dadi majikan, nek ora kepengin ora buruhe Cina. Yo juga ada cangkemmu, Mbak. Sing apik ana fatwa. Ora dipikir, mulane iku. Kang Batin kula alhamdulillah, masa cak nom lali kula berdalem cita fakir marung jam. Kula masuk bojo kula mboten wani, anggere kula wonten kamar, kula iku lho. Kula trauma fatwa-fatwa sing gak dipikir sama. Artinya selain ilmu kados Quran hadis kudu mikir suasana sosial kita itu kudu dipikir. Sehingga nak fatwa mboten uraan. Kadang kita menuruti ilmu, misalnya Islam ya Allah berfatwa orang itu untuk buruh Cina. Itu maksudnya piye? Tapi orang mau jadi buruh. Maksudnya orang Islam yang takut ya mau buruh Cina. Nggak takut mana ya mau jadi buruh. Ada gitu. Itu fatwa orang aja nih. Itu bener aja buruh. Yang bener gak ngono. Islam itu nggak takut. Piye hukum Islam jadi buruh Cina? Hukumnya piye? Hukumnya rasa tentang ikut. Ada karena hukumnya rasa tentang gitu. Artinya nak. Ana kondisi mungkin ini majikane Cina. Oh, iku ora ono hukum halal haram, hukum ora senenge hukume melarat. Melarat yo hukume ora seneng iku.
Kuasa dorongan. Paham gini? Jadi walau hurmat kisos utawi kehormatan ono aturan, ono hitungan. Jadi mulane famani tada alaikum yo fa'tadu alaihi yo bimislimat tada. Jadi kowe nak diani ngoyo wong yo wales ngani ngoyo tapi sesuai ngani ngoyone wong iku. Tapi ngenteni diitada lho, ngenteni diani. Diani ngoyo. Dadi ngusir ngenteni diusir, merangi ngenteni diperangi. Ora apa-apa men fatwa. Kabeh ono aturane. Iki ayat Madaniyah. Jadi kemungkinannya ndak mansuh. Jadi kalau baleni ini kelebihane surat Baqarah itu Madaniyah. Jadi cara usul fikih mboten mansuh. Jadi ini ketentuan yang tidak mansuh. Watakulan wajib sira kabeh Allah ing Allah wa alamu annahu ma'al muttaqin. Wa suwar debat Gus-gus sing mapan-mapan perkara fatwa urusan sosial. Mesti menang kula lapangan. Kalau lapangan, kalau mau ngalim, jadi artinya kalau dibantah Quran, kalau hafal Quran, dibantah lapangan, kalau orang lapangan. Ini mau misalnya takoi gimana hukumnya umat Islam jadi buruh Cina, jadi buruh orang Kristen. Kalau dia kan sering musyawarah Ustaz Gajah, itu standar orang hukumnya orang enak. Itu haram karena Islam tidak lupa orang haram apa aja. Sekarang murah hari jenengan. Umur orang masalah umat itu kira haram. Oke, itu rasa dulu dia haram. Kira orang masalah umat lagi haram. Kira murahan itu. Satu kali ngeten zaman mulai ngaji karuan santri mukire wajib bayar syariah ini kira murahan kan. Jeneng kira murahan. Tapi apa ada sing kere itu terus mau bayar ya murahan meneh karuan jenenge kumpul wong gak iso ngendari jenenge bayar listrik, SPP. Dan namanya itu ada protes kayak bodoh, undi aja lah. Bodoh jadi Ta'ala apa bayar? Cangkem murah. Bodoh LPLN bayar sama listrik ya. Cangkem murah. Sehingga murah. Kamu kan itu sami murah. Misal bodoh itu kok bayar ya murah. Tapi kiai memaksakan wong kiri kon bayar ya murah. Ini antara niku gitu. Liranya kita mikir secara jernih itu masalah kita itu apa? Cukup muni buruh Cina haram. Nah, cara aku, aku pengen tenan jadi buruh Cina. Di dua mana kabeh wong mau ben jadi buruh total. Buruh Islam lah yang mau kan wonten aja. Sama seneng jadi cadel. Kan gak seneng ini jadi kiai ini itu kan apa dari cadel. Nah, nuruti kepengen. Ini bener kok kiai mau aku rasa tawakal gak ada nabi. Masa aku kak, dia ngerasa tawakal di luar nabi kan biasa, nah merasa di luar orang. Watakulan dia surah kafe Allah yang Allah alam bulan ngerti surah kafe Allah yang satu Allah ma'al muttaqin. Walamnya.